sengdo. Jadi. Dongra di sar kisah. Dongra de. Jotono hambai. Tini tuisa kupur para abo. Jambuk sara bisi. Tini bubagrani. Songbarini kaisa. Nokhlani pandawo. Jungkok salaika bubagra baika samung tang tong. Bubagrani nahar mungtamo. Bono khanawoi. Bubagrani kok khanawoi. BJP ya karoi. Tini Omra Sadon Jomatiani nukhung kaisani adbutar. Tai ayang kecini buku. Ostosoki Jomatiani. Tin butar. Tini bubagrani loge bai tong. Bubagra bai tong sinai. Maharaja ban tong sinai. Ti pramotha bai tong sinai. Tini chini kok khanawoi. Borok tini BJP ya karoi ti pramotha phaika borok no chung ti pramothani sukhe dukhe hayangoi bo kaha tongoi bo pal no tonglainai nailainai baksana tonglainai borok no chung ti pramotha lam sogui ei borok no lam sogui nala nong kok tani bagi ma phaika Maharaja no kisa sanai da Maharaja nai tong Sani musuman karena hai ang diri pramotha no ham hazakha samas no nam naikha BJP ta sung saya sifanu ma tong ha taga motha hama ha tin thasa tang bai thasan mane marige ang hazagai bajala ha ikenoro khana thansa bubagrani joto bai tongmani lukuro obono hamjagai tabo teruk phairuk abon bagi borok no hambai chung toisa slogan ne palke khorang tisoi Maharaja ki Pramotha ki hambai no slogan lagi sikla ro BJP jagarti Pramotha phailana lam sago BJP jagarti Pramotha phailana lam sago Maharaja BJP jagarti Pramotha phailana lam sago